Ayi, lero auchene ndi apala kupala zinthu zomwe akupanga, zinthu zoti zamubwera. Palibe Amalawi akunena zimenezo zoti kasankheni Mary Chilima, kasankheni moje kufuna mukampeseso Chilima, Mary Chilima funa mukampesa nacho asala masiye. Ah, yeah. Nkhandwe zomwe zili ku DPP, simunganene kuti asankhe mayi Chilima. Mayi Chilima akakhale ndani? Tamusiyeni mzimayi. Nanunso mzimayiyo, ngati muli ndi mtima umenewo, kajoineni zipani zina, koma chipani cha DPP kuli anthu oti sizikakuyendereni. Musalole zimenezo, iyayi. Musasiye ana amasiye, ana awiriwo, ngakhale ali achikulire, komabe ndi ana anu amene alereni anawo. Ndipo nkosavuta kuti anthu ativotere chifukwa choti boma tinapitamo kale. We are well organized people amene timaziwa kuyendesa kale boma. Tsopano Atupele Muluzi ndi munthu amene amakhala akuyenda maiko olemera kwambiri, ndipo amafunsa anthu kuti mulemere munatani, ndipo amatilongosolera kuti maiko ena anali osauka, lero ndi olemera chifukwa amapanga izi, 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 izi. Ndi Atupele zonse akuzidziwa. Sona nonse amene muli ready, tiye tikakumane, tikamuperekeze mtsogoleri wathu akapange zonse. Zikomo kwambiri, Malawi nonse kwina kulikonse komwe muli, mwaswera bwanji? Chigawo chino chakumasana, nthawi ino yogabadulana kuno, muli ndine Comrade Matemba. Khalani pompo kuti mumve kuti Comrade Matemba abwera ndi yotani. Eya ha, Malawi, ine ndabwera pano ndi kuwunikira nkhani mmene timapangira nthawi zonse, kuti ife ndife aja amuvi wa chilungamo pressure group, koma pa pressure group yathuyo timafuna tiziwunikira chilungamo. Mr Bon Kalindo, Amalawi inuyo mukhale majaji amene mutha kumugamula munthu muzoyankhula zake. Ndiye tiyambe ndi Mr Bon Kalindo. Mr Bon Kalindo apanga endorse APM. Last time ananena kuti nangati migwirizano yanuyo muzichita popanda APM, ndikuti mgwirizano palibe. Ndiye ife tinazabwera amuvi wa chilungamo kunena kuti no, Amalawi ayenera kupita kukapanga mgwirizano ku chipani chomwe angakwanise kukhala nacho limodzi, chomwe chili ndi makhalidwe abwino komanso munthu yemwe ali ndi mbiri yabwino. Sibwino kukaphatikizana ndi munthu yemwe ali ndi mbiri yoyipa, munthu amene ali ndi mbiri yabwino ndi kukakhala kumbuyo. Lero ife amuvi wa chilungamo tinawunikira kunena kuti mdziko lathuli zipani zambiri zinayambika chifukwa cha mikwiyo, kotero kupanga migwirizano kuzakhala kovuta. Lero a Bon Kalindo akhala akuzikakamiza zipani, a Ntanyiwa akhala akuzikakamiza zipani kuti dziko lina ngati kuti liwomboke ndiye kuti zipani zibwere pamodzi. Ndiye tinabwera ife amuvi wa chilungamo, tinazanena kuti mukunama anthu nonsenu amene mukunena kuti dzikoli kuti liwomboledwe ndiye kuti zipani zibwere pamodzi. Zimenezo ndi zonama. Dziko kuti liwomboledwe zikutengera Amalawi amene amapita kokavota, sizikutengera mapolitician. Mapolitician ndi anthu amene akufunafuna ntchito. Mapolitician wonse, zipani zonse ngati zimafomedwa mdzikomu, zimakhala ndi mabungwe awowo, amafoma mabungwe awowo, amafoma zipani zawozo cholinga kukakutumikirani inu Amalawi. Koma wina aliyense amakhala ndi ndondomeko zake zake zake. Ndiye ndondomeko zimenezi ndi zomwe Amalawi amakhutitsidwa nazo kuti na chipani ichi, mmene zayikira ndondomeko zakezo, tikachilemba ntchito chikatitumikira. Muzititu anthu oti mukuwalemba ntchito inuyotu ndi mabwana amene mukulemba ntchito ndi inuyo Amalawi nonse 20 miliyoni amene mulipo, pokupatula Amalawi amene atengapo exercise yokagwira ntchito imene yokavota. Amalawi amene ali ofunikira kwambiri mdziko lathu la Malawili ndi Amalawi amene amatenga nawo gawo lopita kukavota, amene ali 7 point chakuti miliyoni. Amenewo ndi Amalawi ofunikira. Amalawi ena onse amene sapita kukavota, nangati satenga nawo gawo lina lililonse, ndiye kuti Amalawi amenewo ndi opanda ntchito mdziko lathu la Malawi. Ndiye kuti Amalawi amenewo sakuyeneranso kumadandaula olo zinthu zizikwera. Amalawi amene samavota sakuyenera kudandaula. Malawi yemwe samaona kudandaula, samamva kukhuzidwa china chilichonse, Malawi amene sakuyenera kudandaula shuga akamadula, Malawi amene sakuyenera kudandaula. One, ndiye ife tinazanena kunena kuti dzikoli Amalawi inuyo achaina ake ndi amene ulendo uno mutasankhe, osati munthu wina ake akusankhireni. Ndelero taonanso same mistake, a Bon Kalindo akupanganso mistake yake yokhayokhayo. Ndikukuwuzaninso kunena kuti iyayi, APM musankhe vice president wakuti, musankhe vice president wakuti, ngatinso mmene anapangiranso mulendo wina uja kunena kuti iyayi, achilima basi, inuyo kaphatikizaneni ndi MCP, kakambiraneni kumeneko, ife tikuthandizani. Ndi a Bon Kalindo anapita kutengana ndi azibale ake ena ndi onse ndi kukathandizira Tonse Alliance imeneja. Inapezeka kuti Tonse Alliance imenejayo sinali yofuna kuthandiza Amalawi, koma inali yokagawana ndalama mthumba. Ndiye tinaona makatangale osiyanasiyana akuchitika mboma kufikira kuti boma lija lagwa. Ndiye kuti lero lino akuluakulu, Bon Kalindo ndi khuluku wachabechabe. Ndiye kuti mutati mumuunike Bon Kalindo, ndiye kuti iye Bon Kalindo zake zikuyenda, zake zikulowa. Ndiye kuti zimalowa kwina kulikonse iye komwe amafunako kuti azikatapa ndalama, koma iye azikhala ngati mvundula madzi. Na ngati munayamba mwapitapo kutchire, kutchire kuja kumakhala zinyama zimakhalirana malo amodzi, koma kumakhala chinyama china chake chomwe sichigwirizana ndi azinzake. Chinyama chimenecho chimazitenga kuti ichocho ndi chochenjera, komanso chimazitenga kuti ichocho ndi chokalamuka kwambiri, chokuti chikapanga zinthu amachiona ngati chochenjera kwambiri. Ndi amene amakhala kalulu. Ndiye kalulu wa m'Malawimu ndiye ndi aboni Kalindo. Ndi anthu amatha kupanganatu mdziko lonse kunena kuti akuluakulu, mdziko muli chilala, tiye tikakumbeni zisime, tizikapanga pamene popo, tizikathandizikidwa ndi kumamwa madzi tikatenthedwa, tikayendayenda mchire muzinyama ife, chef chenkango, chef ndani, tikayendayenda muja tizipita tizikamwa madzi. Ndiye chinachitika ndi chani? Anthu anakumba chisime, koma kalulu sanapite kukakumba nawo. Akuti iyeyo ndi shasha, akuti iye ndi wokula mtima. Ndiye Boni Kalindotu amene. Ndiye zinyama zina zonse zinazipereka ndi kukakumba chisime chija, anthu ndikumayamba kumamwa madzi kumene. Anthu akamamwa madzi popita kumene chako, iye Boni Kalindo amapita kumene chako tawasa tawasa madzi aja, ukammenyamenya madzi aja. Njovu kubwera kunena kuti, "Kodi madzi wa bwanji akumapezeka kuti akuda?" Ndiye kuti pamene papa chitukuko chikuyenda mdzikomu, ndikumati iyayi, zimenezi alipo amene akuchita. Akuti mwina atu uja amene anakana kubwera kuzakumba naye uja ndiye ndi Boni Kalindo amene. Ndiye kuti munthu amene ndi mvundula madzi wosokoneza. Komanso mutati muone ndeno pamene pajapo ndi anazayika security kuti timugwire munthu ameneyu, tione kuti tipanga bwanji. Kunapezeka kuti kuyika mkango, akalulu aja akabwera amabweresa njuchi, malesa, honey imeneyo kubweresa pamene paja kwanyengerera mkango aja: "Ndikufuna ndimwe, ndisambe maziwa, ndipange china chilichonse, ndikupasani njuchi." Ndakuti, "Ah, ndipaseni njuchizo." Ah, poti njuchi zimasekemera kwambiri uchi, umene umasekemera kwambiri uchi. Akali ucheni aja, mkango aja kupasidwa uchi, iwo aja akalulu aja kutawasa tawasa madzi aja, kuvandula vandula madzi aja, madzi aja kuda. Kubwera anzawo kwapeza amanga akalulu ochenjera aja avundula vundula madzi adaida. Zinyama kumavutika mdzikomu, osamapeza zoyenera kuti azimwe madzi oyera bwino, kusonza kuti panali munthu mmodzi yemwe amasokoneza. Ndiyeno zinyama zija zinazapangana kunena kuti, "Ah, tsopano tapabwera, tingoyitenga, tingoyitenga tu, mkango walephera, ndiye tipange bwanji?" Ndiye kunali kamba, kunali kakamba kananena kuti, "Akuluakulu, ine zonsezi zomwe mukupanga papazi, ineyo ndikhoza kukwanisa kumugwira munthuyo. Ineyo mundiuze kuti ndipange mapulani anga amene ndimapangawo, ndimugwire munthuyo." Ati, "A, iwe choka iwe, iwe ndi wang'ono iwe, iwe ndaninso iwe?" Kumamunyozesa, kumati kuti iye ndi mwana. Ndi akuluakulu, dzikoli likufunika anthu amene akudzipereka kunena kuti ali ndi mapulani. Ndiyenotu zimenezotu ndi zomwe zikufunikira mdzikomo. Ndiye kamba uja amamulesa pamene pajapo kunena kuti, "Iwe kamba ndi wang'onoyo, pano pakufunika akuluakulu." Ndiye kunabwera njati, ndiye kunabwera chani, onsewo amango anyengerera kuaponyera uko madzi, kumamanganso akabweresera uchi uja kumamanga basi, madzi aja kumangoononga, mangodesa mangodesa, zinyama osamwa madzi oyera. Ndiye kuti chitukuko sichimayenda nkhalango chifukwa cha munthu mmodzi wosokoneza. Ndiye zimenezi zipereke chitsanzo kwa Boni Kalindo, ndi munthu osokoneza ndale. ndale mdziko lathu la Malawi. Amalawi nonse mugwirizane nazo zomwe tikunena ifeyo zikuti a Bon Kalindo simungakhulupirire. Mademo athu sanalongosoke, mwina amalandira ndalama kuboma inu osadziwa. Zisankho zomwezi amakuwuzani kuti zisankho zaberedwa, lero akukuwuzani kuti iyayi, tapanga endorse APM. Iyayi, nangati akatenga achilima, mayi Chilima, ndiye kuti masankho awina. Masankho okuti aberedwa kale aja, ndiye kuti masankho wa awina, ndiye kuti zathekano tsopano, sabera ano a MCP aja? Mafunso athu azikhala pamenepo. Komanso kumbali ya ukuku kumwerako anawuza anthu kunena kuti iyayi, osapita kukalembesa, masankho aberedwa kale, kukalembesa anthu ochepa. Lero pa Central palembesa anthu ambirimbiri. Kodi akuluakulu amene si mvundula madzi, amene si kalulu uja wantchire muja? Ndiye notu kambuku kamba ndiye nda Atupere Muluzi, ndi akupempha kuti Atupere Muluzi amapempha momveka bwino kunena kuti tatipaseni chance, sizokanganazo, sizokuti muzionesana mphamvu kuti ine ndi wamphamvu, iyayawa ndi chenjovu, iyayawa ndiye ndi master, iyayawa ndi hino, iyayawa ndi chani. Ine munthu amene akusokonezayi ndikoza kumugwira, ineyo ndikoza kumugwira amene musandione kuchepaku. Amalawi inu nonsenu mumangopezeka kuti anthu amene amagwirizana nazo zimenezozo ndi anthu ozindikira okhaokha mdzikomu. Anthu nonse mmakhala ngati mwagonda khutu, kumazitenga mphamvu, kumazitenga upolitician, koma anthu akukulangizani everyday. Ndiye Kamba anazipereka, koma anthu amamuderera. Ndiye last minute, last minute anangonena kuti akuluakulu, tatiyeni timpaseni chance Kambayo, apange zomwe akudziwazo, apange nzeru zomwe akupangazo. Talowa pamene papa, takhala ulonda iweyo lero lino, tione ngati madzi osada lero lino, ngati titamwe madzi oyera. Akuti ndiyikeni pano, nonsenu zipitani, nimungondisiyira munthu mmodzi, ndimutume zoyenera kuchita. Ndiye mubisale, mubisale, muone zomwe ndingamugwirire kalulu ndipo mukammange. Ndiye chomwe chinachitika ndi chani? Chomwe chinachitika nchakuti Kamba uja wamuuza nzake uja kunena kuti tapita ukatenge ulimbo, zija zomwe timatchera mbalame zija m'mizimu, takanditengere umene ulimbo, tamatamata pansana pangapa, tandimatemate bwinobwino, ine ndikhala pamenepo, mutu wanga ndilowesa mkati. Akamabwera amene wokuti azasokoneze madziwa, ayamba kale akhalira kampando kamene kakandiye kuti kungokhalira pamene papa basi, munthu amene wagwidwa ali a ndi zabwino, ndizoonani. Wakhala pamene paja, odi odi, akubwera chekalulu aja. Kodi kulibe lero anthu? Ndiye mwandiyikiranso mwalatu, nanga tikulibe anthu lero, ndiye ndimwa madzi, kuwononga madzi, mwakuti mwakuti. Ndiye uja iyayi, ndiyambe kaye ndakhala pa mpando, pa mpando omwe andiyikira anthu amene wase akundilephera kundigwira. Kungokhala pamene paja, waona kuti munthu sakukanika kudzuka, kukhala pamene iwe tandisiye iwe, iwe tandisiye iwe. Ndi mmene anapangira munthu wanzeru kuona kuti apapa anthu akukanika kuwomboka, chifukwa chakuti dziko lathuli lazazana ni manjanjawidi okhaokha. Lero lino Amalawi mwagonda nkhutu, ndi zanazana lomweli lomwe mwachosa DPP, ndi zanazana lomweli, sipakalenso yayi. Amalawi simmachedwa kuyiwala zokuti mdziko munso zokuti taluza anthu 9. Amalawi simmadziwayi zokuti mdziko mundale zathu ndi zija zomamenyana, zomakhapana, zipani zomwe zimachita zimenezo. Mmadziwa kuti DPP ndi MCP. Umboni wokwanira anatiuza achimunthu Banda kunena kuti mavuto onsewa amene akuchitikawa ndi DPP ndi MCP. Lero a Bon Kalindo omwe aja azikatipangira endorse, koma ndikumanena kuti iwowo ndi omenyera ufulu wa Malawi mdzikomu. Chilungamo ndi chimene chocho. Lerotu ife amuvi wa chilungamo tikukuwuzani kunena kuti awa anena, aulula chinsinsi cha ku DPP. A Bon Kalindo aulula chinsinsi cha ku DPP. Kaya mwamutuma, kaya atumidwa ndi amachechi, kaya atumidwa ndi chani, koma ife tikuwuzeni ichi, ife tikuwuzeni ichi. Kaya atumidwa ndi amachechi, kaya atumidwa ndi akuchipani, koma ife imvani mfundo yomwe tikhoza kukuwuzani pano, ndiye kuti a Bon Kalindo aulula chinsinsi cha ku DPP, kunena kuti ku DPP ngati mulephere kusankha vice president wolongosoka, ndekuti DPP yo yatheratu pomwepo. So ifenso akugwirizana nawo mawu amene tinanenapo ife mbuyomu kunena kuti APM APM ndi chikwangwani. APM ndi chikwangwani chomwe changolozera kulilongwe, pomwe kulilongweko chikwangwanicho sichikafika, koma amene atakafike ndi anthu amene atasatire chikwangwanicho, ndi amene atakafike. Ndiye kuti anthu mwabweranso ndikuzapanga opposite, kunena kuti mwatulusa Chichewa chonena kuti mdziko mutu anthu sakufuna DPP koma akufuna APM. Ndiye ife tinabwera kuzakuwuzani kunena kuti kodi mungapite mu shopu ndikukagula buledi, bulediyo ndikukuwuzani kuti koma buledi apanga expire mawa, ndiye wina buledi winayo apanga expire after 5 years, ndi anthu amanena kuti kodi pamene papa buledi yemwe mukhoza kusankha kugula ndi buledi wake uti? Ndiye ife amuvi wa chilungamo tinazawuzira mayeso kunena kuti buledi yemwe mukhoza kugula kuti bulediyo akufikiseni 5 days, ndi kuli bwino kugula buledi yemwe atapange expire after 5 years, not after tomorrow. Ndiye kuti chilungamo chake ndi chimenecho. Ndiye kuti ife Amalawi ndi zosatheka kupita kukamusankha APM polingalira kuti APM yo nthawi ina iliyonse akhoza kupanga resign, kusiya pansi, "Ndatopa, ndakula ineyo, ndatopa, sindingakwanise kulamuliranso." Ndiye kuti atisiyira munjira. Kodi munthu wakunyamulani ndikukusiyirani munjira osakafika ku ulendo, kodi nangati mulibe transport, atakusiyirani pena pake chapakatikati, kodi ndiye simuvutika? Mavuto ajatu ndeyenda amenewo. Ndiye kuti mavuto amene titapange pa 16 pano, amene titaoneke kuti ndi anthu opanda nzeru, tikhala ndife Amalawi, chifukwa okuwunikirani mwachilungamo ndife amuvi wa chilungamo amene timawunikira dzikoli ku chilungamo, kwauza Amalawi choona chenicheni, kunena kuti ku DPP ife tinawayamikira kunena kuti ndi zoonadi, akufunika kuti amuonese munthu yemwe akhonza kulowa m'malo mwa adadi, cholinga chakuti anthu akamakavota asakamakavote munthuyo amene ali pa mpandoyo, koma azikavotera vice president. Chimenecho ndiye chikhala chilungamo chaku DPP ko, kuchipani chawocho, chifukwa chikuziwa zakuti munthu yemwe akungwirisa ntchitoyo sangakafike patali, sangakwanise kuholda government. Government is a serious business. Ache ananena kuti kuyendesa kwa boma sikwamasewerayi, so kuti munthu ungampase munthu yemwe alibe kuthekera, alibe mphamvu, munthu wakula, wakula kale, munthu wa 90 years, sumpanga open term, koma amafunika ngati ali pa mpando popo azichita kukalambira pa mpando pompo, osati kuchita kuchokera kunja. Imene ndi mistake yoyamba yomwe tikhoza kuchita mdziko lathu la Malawi. Koma poti okuwunikirani atilipo, komanso constitution yathu siyimalesa, pakuti constitution yathu siyimalesa kunena kuti munthu yemwe ali wa 90 years, 100 years, 300 years, imatha kulola kuti munthuyo akayimire pa mpando. Ndiye ife tikukupasani okay kuti yimisani wanuyo, tikakumane pa ballot. Ndiye tiyamikirenso pano zipani zomwe sizikuopa pa mpikisano, wokuti sizikudalira mgwirizano, sizikudalira chani, koma zikudalira nzeru za Amalawi, kuti kodi Amalawi mutati mukawerenge manifesto ya MCP, ndiye mukawerenge manifesto ya Atupere, ndiye muwerenge manifesto ya Akabambe, ndiye muwerenge manifesto ya ena aliwonsewo, ndiye mukasange mtsogoleri, mungasange ndani? Ife tikuwasiyira Amalawi. Ndiye kuti a UDF taasiyira Amalawi ndi majaji, a PP a PP aasiyira Amalawi ndi akatakagamule, komanso a UTM aasiyira Amalawi amene atakagamule, a MCP aasiyira Amalawi ndi amene atakagamule. Chimenecho ndi chomwe chikhoza kukhala chilungamo chokuti Amalawi aziwombole wokha, osati migwirizano. Migwirizano yomwe ilipoyo ndiyokuti yofuna kukadya, kukakudyerani masuku pamutu panu. Anthu amene wawa amene akugwirizanawa akugwirizana kuti asayinirana madiru, ndi zimenezo ndi zomwe zofunikira zimene. Lero tikubweranso pano kwa Achihana. Achihana asakunamizeni Amalawi. Ngati akufuna mgwirizano, angonena kunena kuti ineyo ndazipereka ku mgwirizano. Koma m'mbuyomu akanakhala kuti sanatuluse statement, tikanapanga congratulate kuti mwazipereka kuti simukufuna china chilichonse, koma mukungofuna mgwirizano wongowawo mbola Malawi, tikanakuyamikirani. Koma sitikuyamikirani. Munayamba mwadandaula dziko lonseli kunena kuti a DPP ofunikira inuyo. Achihana Achihana mupange withdraw mawu amene munanena kuti ndinalakwira Amalawi powauza boza lomwe munanena kunena kuti iDPP ndi aja amene akuzikundikira china chilichonse chokha. Lero lino bribe yomwe akupasani ndi ya mtundu chani? Ndalama zomwe akupasani za mtundu chani zoti zikakuyiwaliseni mawu amene munanena? Mawu amene munanena inu ndi mawu omwe ananena Atupere Muluzi ndi mawu ofanana, koma chomwe chakupangisani inuyo kuti akunyengerereni ndi chani, chokuti lero lino mukapezeke kuti mukunena kuti iyayi, basi, ife imene takhalamu taganiza kuti basi, sitiyang'ananso zakuti kapena kuli chokoleti kumeneko kapena kuli chakudya china ichonse, basi, ife tikangowathandizira mfumu kuledzera, akakaledzera muja basi, kapena iwo akamakadya, akakadya ikakasala muja akatipasa ife zinyenyeswazo. Nde pamenepo ndekuti iniyo mukupitisako mavoti kapena mulibeko olo ndi voti yomwe omwe mukupita kumeko kapena mukupitako nokha? Ndekuti Achihana simuli strong pa ndale. Kwa anthu amene akukuziwani, amene amadziwa za ndale, ndekuti you are not strong enough, chifukwa chokuti statement yonu yoyambirira ikukutsutsani, is against yourself. The statement which you said before imene ikupangani against, kuti munanena kuti a DPP ndi anthu osalongosoka, ndi anthu ozikundikira, ndi anthu okuti akufuna china chilichonse chikhale chawo. Ndekuti anthu amenewo ndi si anthu abwino according to your statement. Nde zimenezo ndizofunika kuti pamene mukupita ku mgwirizanoko mudziwa kuti mgwirizano wanuwo ndi wachinyengo, ndi wofuna kuti mwangopitirako kuti akunong'onezani kunena kuti iyayi, koma tikugwirani apa. Ndekuti zanu mwalandiriratu. Ndekuti Amalawi mumuone munthuyu ndi khuluku kwambiri, ndi munthu yemweyonso amene anakutengerani ku Bagamoyo ku MCP, leronso akukutengerani ku chinthu kwakuti kumene koko kukufunika kuti amene atakhale vice president yo ndi amene atakhale president. Nchifukwa chake ife tinamvesesa a DPP, sitinadane nawo atatilongosolera mwangati ife a UDF. Ananena bwinobwino Honorable Atupere Muluzi kuti timaganiza kuti a DPP ali ndi mtima ofuna kuwombola Amalawi, ndiye tinapita kukawamvesera. Ndiye titamaliza kuwamvesera taona kuti alibe mtima wokonza dziko, wotumikira Amalawi, koma mtima omwe ali nawo ndi wosunga chipani. Ndiye ife tinasiyira kuti samalani chipani chanucho, ifenso tikukakhoza chipani chathu. Nchifukwa chake kawiri kawiri anthu anzeru akaona kuti akubwera kuzakuwonongerani dziko lanu, ngakhale achina Mugabe amayankhula mwandithe ndithe kunena kuti nangati you white people, if you want to keep your country there, keep your America, me, I will keep my Zimbabwe. Iyetu sungani dziko lanulo, ifenso tisunga dziko lathu. Ukaona kuti anthu akubwera kuzakugwirisani ntchito, kuzakupangani use, kuzakukuyuzani, ndiye zinthu ngati zimenezo zofunikira kuti dziko lathu la Malawi tizimvesese. Ndiye Aboni Kalindo ndi mvundulamazi ndi kalulu amene akusokoneza ndale zathu za Mmalawi, koma ifeyo tikunena kuti Amalawi kakhale koyamba ndi kosiriza kuti munthu uyu tamugwira, tamupeza kuti ndi waboza, tampeza kuti sangatumikira Amalawi. Koma Amalawi muzipulumuse nokha pamene muzipita pa 2020 kukasankha mtsogoleri yemwe inuyo mukumuona kuti uyu akhoza kutiwolosa. Fa atsogoleriwo akapezeka pa ballot, ndiye chomwe chingachitike, pasapezeke munthu yemwe akhoza kukuwuzani kunena kuti yayi, chipani chakuti chikayima pachokha sichipeza 50 plus 1. Anakuwuzani ndani kuti naangati sikupeza 50 plus 1 ndiye kuti masankho akuthera pomwepo? Zimenezo anakuwuzani ndani? Pokuti mdzikomu MCP kuyima payokha singapeze 50 plus 1, DPP kuyima payokha singapeze 50 plus 1, DPP olo itaphatikizana ndi zipani za kumpoto singapeze 50 plus 1, UDF singapeze 50, chipani china chilichonse singapeze 50 plus 1. Nkhani ndiye kuti amene atapeze number 1 ndi ndani, amene atapeze number 2 ndi ndani? Ndiye nkhani yagonatu ndime. Ndiye Amalawi akufunika apasidwe full information kunena kuti tapitani mwaunyinji mukaone pa ma candidate onse, akufunika mmodzi yemwe atawombole dzikoli, either apezeke pa number 1, either apezeke pa number 2, chifukwa akakapezeka pa second round ndiye kuti munthu yemwe akufunikayo akawina pa ma finals. Ndiye chilungamo chake chimenecho. Ndiye kusamabwere ma actives ukhala ngati ndi anzeru kumanena kuti UDF olo itayima payokha ndiye kuti singawine, UTM ngakhale itayima payokha ndiye kuti singawine. Ndiye kuti mukunena zinthu zobwetuka, zopanda nzeru, zokhala ngati kuti anthu amene akupanga zinthu zimene zizi ukhala ngati kuti sakuzidziwa. Akamati kuti 50 plus 1 palibe amene angapeze, kusonyeza kuti kubweranso round ina. Zinthu zitu ndi mpikisano, uwutu ndi mpikisano, musazione ngati zamasewera. Kumpikisano kulibe kunena kuti ine ndithandizeni, ine ndikawine, ine ayi. Uyenera kuzithandiza wekha. Koma yekhayo amene akuona kuti mwendo wanga wachoka ndi amene amanena kuti ndikutiyeni ndikuthandizeni inuyo, chifukwa ine sindikwanisa kuthamanga. Ndiye ndi munthu yemwe amafuna wothandizana naye amene ndiye umakayima kumbuyo kwake kuja kuti muthandizire ameneyo. So zisakhale ndale zachibwanabwana. Muziwe kuti ife amuvu chilungamo timakhazula, ife amuvu chilungamo timawunikira chilungamo. Ndiye pano takuwunikirani kuti a Bon Kalindo abalalika. Sitikudziwa kuti amadya mwina ndalama ku MCP kapena ku DPP, chifukwa iwo ndale zawo ndizongofuna kungosokoneza sokoneza, kwasokoneza anthu mitu. Koma muyamikire kuti ife amuvu chilungamo tili pamenepo. Chomwe anena a Bon Kalindo ndi chimozimozi kwauza a DPP kunena kuti kwanuko kulibe usogoleri, koma mukangosankha vice president, vice president ndi amene atakhale president. Ndi zomwe auza a DPP. Ndi a DPP, ziwani kuti Bon Kalindo wakuyalusani, wakuululani, wakung'alulani. Chimenecho ndiye ndi chilungamo. Koma a Bon Kalindo ndiye kuti akuapotosa Amalawi. Amalawi akuyenera kuuzidwa chilungamo, sakuyenera kukavotera vice president ngati president. Amalawi, mukavotera DPP mukuvotera vice president, simukuvotera president. Ndiye chimenecho ndi chilungamo chochokera ku Muvi wa Chilungamo. Amalawi mukuyenera kukasankha mtsogoleri yemwe atakapezeke pa ballot, yemwe ali ndi chipani chake, yemwe ali manifesto otchakuka. Muona manifesto omwe atayika Amalawi, ndiye kuti chimenecho nchomwe chitakhale chilungamo choziwombola nokha. Kulibe alliance yomwe imawombola anthu ku dziko lathu la Malawi. Alliance yomwe imachitika ndiyokakanganirana maudindo, ndiyokapangana ma jealous, ndiyokakokerana, wina umakoka kuno, wina umakoka ku nguwo ija mpakana kung'ambika. Ndiye ndi ma alliance iwo. Ma alliance amene mukuwaona lero linowa, mukachita support inuyo Amalawi, mukamadzavutika osabwera kwa ife amuva chilungamo, osapita kwa Atupere Muluzi, osapita kwa munthu wina aliyenseyo amene angayesese kupita pamenepo kukayima ndikufuna kuti akuwomboleni, osapita kukamufunsa mafunso, chifukwa okuwunikirani tinalipo, tinalipo ambirimbiri kukuwunikirani ku chilungamo. Ife timangonena chilungamo, sitimanyiyang'ana nkhope ya munthu, sitimanyengerera. Tikunenesanso pano kunena kuti a DPP ngati akusakasaka ma alliance, akuziwa kuti pa iwo wokha sangapeze mavoti. Kwawo ku side yawo kukuyi kwagawikana gawikana gawikana gawikana, sangawine. Ndiye chilungamo cha iwowo ndikusakasaka ma alliance, ndipo ife sitikudana nazo. Ndi ufulu wa democracy kusaka zipani zomwe zilibe mkwiyo kwa iwowo. Zimenezo ndi zomwe takhala tikuwunikira. Tingoti congratulations kwa a DPP kuti tikukufunira zabwino pamene mukupita ku ma election, koma mwachenjeze ma actives anu amene amakunenerani, mwauze kunena kuti lero apa mwayankhula chonchi, koma tisamve mmawa ndi mtondo kunena kuti mavoti athu aberedwa, chifukwa mwachita endorse APM, komanso mukufuna kuti asange vice president wolongosoka ngati zija zomwe amanena achisale zija kuti mukavotera APM mwavotera ine. Ndiye ife zomwe tikuziziwa zomveka bwino ndiye ndiziti ndi zimenezo. Ndiye tidikira mawa lino ni kuti tione kuti the way forward a DPP, kodi musatira mawu a Bon Kalindo? Kufuwa mmenemo muli mawu akulu mwa Bon Kalindo. Ife tikudziwa zokuti akung'alulani kunena kuti APM akufunika vice president, ifwa vice president yo ndi amene atakhale president. Fwa a APM yo chikhala ngati chikwangwani chomwe chizingoloza kulilongwe koma osakafika. Ndiye kupusa kwina komwe kuti achitike dziko lathu la Malawi ndikubwezeresa DPP kapena MCP, chifukwa anthu amene wawa azakhalabe akumenyana pa ground, adzakhalabe akutcherananso misamba, adzakhalabe akuotcherana magalimoto, adzakhalabe akutulutsiranabe zikwanje. Tikufuna ifeyo mawu amene wawa muzapange khoti mtsogolo muno. Koma ubwino wache Amalawi akuphunzira siku ndi siku, akhala ndi civic education, ndekuti ulendo uno sapanganso mistake yobwezetsa DPP komanso MCP. Ndekuti chilungamo chioneka chokha pamene Amalawi azapite kokasankha mtsogoleri. yemwe akumfuna. Tatiyeni taperekezeni asogoleriwa akapereke makalata. Tayamikira Mai Joyce Banda, aonesa mtima wa democracy woziyimira paokha, ndipo dziko lonseli kulibe munthu wina aliyense amene amunena kuti Mai Joyce Banda agulidwa ku MCP, palibe. Atupele Muluzi ndiye ndi amene amanenedwa dziko lonseli kuti agulidwa ku MCP, koma mumuona ukapereka mapepala, kenako munena musintha ano Chichewa chanu, Antanyiwa musintha, Aboni Kalindo musintha, munena kuti ayi, pamenepo angoauza kuti ayime paokha ndi alandira ndalama. So pano ufulu uja wa democracy woyima ndi chipani chako, wokayima pa competition uja, ndiye kuti ukhalapo ndikuti palibe. Chipani chomwe muzichipempha inuyo kuti mupange nacho mgwirizano ndi chipani chomwe inuyo chikhoza kukuvomerezani ndi mfundo zanu, mukagwirizane ndiye mukayendere limodzi. Koma ngati simukugwirizana pa mfundo, ndiye kuti chipani chikiyenda pachoka pachoka, Amalawi azikaziwombola okha, not munthu yemwe amapita kumbuyo kwa chipani china yake ndi amene amakawombola Amalawi, ayi. Munthu yemwe amapita kumbuyo kwa chipani china chake, chipani chakecho chimatha, ndipo end of the day aomwewo amene mwayika pa mpando aja, amene ali pasogolo aja, ndi amene amaza kutukwana mmawa kuti chipani chanucho chapeza aphungu awiri, chipani chanucho chapeza aphungu atatu, chipani chanucho chopanda mphamvu. Omwe omwewo amene ungapite kukathandizirawo, amene ungapite kukalowa nawo mbomawo, amakunyozetsazo kuti chipani chanucho chopanda mphamvu, fa afrobarometer sichimapezeka. Ndiye sitikuziwa kuti chipani cha Aford chimapezeka pa afrobarometer, poti cha UDF sichimapezeka pa afrobarometer yanu yomwe mmayilengayo. Ndiye kuti ife mdzikomu sitikudikiranso kuti wina wake atiuze chilungamo. Chilungamo chikudziwika chokha. Mtsogoleri wabwino amene akufunika Amalawi ndi mtsogoleri yemwe sanayambe wachitapo katangale, ndi mtsogoleri yemwe amakhala ndi Amalawi, mtsogoleri yemwe sanayambe waba olo wamtambala ya Amalawi, ndiye ndi mtsogoleri yemwe akumfuna Amalawi. Ife ndife aja amuvi wa chilungamo, timangosesa m'mitumu, kumugabadula, kukusesani, kukuunguzani mutu mucholinga chakuti muziyang'ana chisogolo cha dziko. Dziko lathu la Malawi, ma alliance sazaphula dziko lathu la Malawi, koma mtsogoleri wabwino ndi amene akhoza kuphula dziko lathu la Malawi. A DPP zavuta, avomereze zavuta, ndi nthawi yokuti zavuta basi, palibe kunyengererana. Anta iMCP anapasidwa chance 5 years, alephera. Kukufunikanso kulowe anthu ena amene akhonza kukonza zinthu mwaluntha ndi mwanzeru ndi motumikira Amalawi. Amalawi, dziko lathu la Malawiri, ma politician timawalemba ntchito, imene ndi ntchito ndipo amalipiridwa ndi ndalama. Ndiye musaone ngati kuti akamati kuti tiye tikhaleni pamodzi tiwombole dzikoli, ayi, si iwowo amene akuwombola dziko ya. Mukuwombola dziko ndi inuyo amene mutapite kukavota, chifukwa inuyo mukavotera anthu omwe alemba ntchito, ndiye mabwana, ndiye ndi inuyo amenewo ndi antchito. Ndiye inuyo muone amene mukavotani, muone kuti kodi anthu ama alliance-wa mulibe anthu akatangale, ndiye muzikawaponyera. Ndipo nthawi yomwe izakwana nthawi yokuti akudya misonkho yanu ija, akukuberani ndalama zanu ija, osazadandaula chifukwa chakuti mwavotera nokha popanda munthu wina ake wokuuzani. Ndiye koma ife amuvi wa chilungamo tikukuwunikirani kuti mukazayesa dzikoli ndikuyesa Honorable Atupele Muluzi, munthu yemwe samalimbana ndi munthu wina aliyense, munthu yemwe sapanga ndale zolimbana ndi munthu, munthu yemwe amakhala ndi experience yoona maboma onse omwe amaferuka ali pamenepo. Enawo abwera zulozulo, achina Kabambe abwera zulozulo, achina Manganya abwera zanazanali, Mnankumwe abwera zanazanali. Ndiye kuti inuyo kukapereka mavoti anu kuzipani zimenezo, ndiye kuti mukubesa, chifukwa chakuti mukusiya munthu yemwe ali ndi experience, mukayika munthu yemwe wangobwera zulo pa ground. Mama kuti anthu amene abwera zulo pa ground mwapase challenge, akhale pamenepo aonere usogoleri wa Atupele Muluzi, kuti pammawa akhale ndi experience yoona kuti kodi Atupele Muluzi pamene amachita bwino ndi pati, pamene amalakwisa ndi pati. Mpiratu munthu umayamba kaye pa benchi, kukhala kaye pa benchi, ndiye uone anzako kuti akusewera bwanji. Ukaona munja umakhala ndi nzeru. Ndiye ife ndife amuvu achilungamo, timangowunikira chilungamo. Atupele Muluzi wakhala pa benchi kuyambira pakanthawi, ndi nthawi ya Atupele Muluzi kulowa m'bwalomu, wina afune olo asafune. Zitengere inuyo Amalawi kuziyika zimbalangondo, kumaziziwa kuti zinthu zinzakuba, zianthu zinzakuba, ndikumazisiya daladala pa mpando, ndiye kuti simukufuna dziko lanulo litukuke. Ife koma okuwunikirani tilipo mpano, tikukuonani ndipo tidzakhala tikukufunsani mafunso, koma tingopempha kuti Mulungu wamphamvu zonse adzatifikise mu nyengo ya tidzaone nawo. Mu nthawi yomwe anthu amene mungazasankhe kuti zakhale. Komano panopa tikuyamikireni kuti Amalawi nonse, pakali panopa uthenga wa ife wafika patali kwambiri, ndipo takhala tikukulalikirani. Ambiri mumatilowera kuma inbox. Lero ndi tsiku lokuti tikuyamikireni kwambiri kuti tayenda limodzi ndi Muvi wa Chilungamo. Tikukufunirani kampeni yabwino, osakangana, osamenyana, kumva mfundo za munthu wina aliyense. Asakunamizeni kuti kumsonkhano kukabwera anthu ambiri ndiye kuti ni mavoti. Ayi, zimenezo nzonama. Takhala tikuona mbuyomu kunali mgwirizano wa DPP, UDF ndi MCP, kumabwera anthu kuchuluka koposa. Palibe misonkhano yomwe imachuluka ngati ya MCP ndi UDF mdziko muno, koma sanawine pa masankho. Ina zawina ndi DPP mu nthawi imeneyo ndi Bingu Mutharika. Ndikuti asadzakunamizeni, olo APM kutabwera anthu ambiri bwanji, asadzakunamizeni kuti amene ni mavoti. Zimene zonama. Ngakhale UDF kutabwera anthu ambiri bwanji, asadzakunamizeni mavoti amenewo. Koma mfundo za mtsogoleri ndi zomwe zimapangisa kuti umu muli usogoleri. Ndikuti Amalawi akuNsanje amatha kumvotera, Amalawi akumwera amatha kumvotera, Amalawi akumpoto amatha kumvotera chifukwa choona usogoleri wake. Ndikuti munthu ukapeza mavoti dziko lonse, munthu iweyo umapangidwa crowd kuti wawina. Ndiye chimenecho chomwe tikhoza kukuzinikirani ife Amalawi, kuti mukhale anthu oyang'ana pasogolo. Musadzadalire zinthu zolandira zaulere, zidzakupeperesani, simudzagwira ntchito. Ndipo atsogoleri mukazazo atsogoleri ozolowera kukupasani zinthu zaulere, ziwani kuti akukuponderezani chilungamo, cholinga chakuti muzayimbira m'manja akakupasani zaulere, koma chitukuko sangakupaseni. Koma mtsogoleri yemwe amakana kukupasani ndalama amadziwa zakuti akupeperesani, koma akupezeni chochita. Amadziwa zakuti akakupezani chochita, amadziwa zakuti muzithandiza china chilichonse nokha, mukhala bwana wozipangira control china chilichonse. Mwasowa chakudya, mukagula. Mwasowa chani, chifukwa chakuti ndalama akupangirani empower, ndalama zabwera m'matumba mwanu. Ndi a UDF amadziwa kapangidwe kake kakuti ndalama zikhale m'matumba mwa anthu. Komanso mfundo ija yokuti nkhalamba ina yonse izalandira salary, mfundo imeneja ndi Atupele Muluzi, ena onsewo amangobera. Komanso tayamikira a MCP kuti mfundo yawo yothandiza ana ndi yabwino kwambiri, koma yongofunika kuti ayilongosole bwino, chifukwa chakuti sikupereka sense ponena kuti apereka 500,000 kwa mwana wina aliyense wobadwa, pomanena kuti mwanayo kuti azayambe kugwiritsa ntchito ndalamayi izatha pakana 18 years. Ndiye kuti mfundo imeneyo sizingaloledwe kuti munthu akhala pampando pamene popo amangokhalapo 10 years. Ndiye kuti 18 years pazabwera chipani china. Ndiye kuti chipani chinacho sichingakwanise kusatira ndondomeko zimenezo, 40 ndondomekozo ndizofoyira. Amayenera kunena amount yovomerezeka fa zimene zimachitika solo maiko ena ndi ena zimatha kuchitika. Ndi mfundo yabwino kwambiri, koma amene ayitenga akewo ndi anthu aboza. Sanayambe akuwuzani zoona mdzikomu. Amakutha kukuwuzani kuti kuli ma mega farms ang'onoang'ono, pomwe sitinayambe taona mega farms ang'onoang'ono. Koma ma small farmers, small holders farmers ndi amene amatha kupezeka kuti amene ndi ma small holders farmers or not ma mega farmers. Ma mega farms ndi akuluakulu. Sizinayambe zimenezo. Ndiye kuti anthu amene ndi aboza, sanayambe akuwuzani zinthu zoona, anakunamizani passport yochipa, sizinatheke. Ndiye kuti zimenezo ndi zosatheka. Koma mfundo yawoyo, ife monga a Muvi Wachilungamo tinakhala pa tebulo kuyiunika. Tinazaunika mayiko ena, tinadzapita ku America, tinadzapita ku South Africa kukaunika. Tinapeza kuti amachita zimenezo, koma ndondomeko zake amayikira ana ndalama mongati approximate amayikira 100,000 every month kwa account kwawo, koma amatha kukaitenga kapena kuyisiya komweko. Makolo ndikuti amatha kukagulira mapampers kapena kupanga china chilichonse. Ndikuti Amalawi, mukanakhala kuti ndinuyo anzeru amene achakwera kapena muli ndi ma advisor abwino, ndikuti akanakulangizani kunena kuti pamene mukupanga zimenezi muyenera muyike amount yabwino, olo 50,000, olo 70,000, muzimuyikira mwana. Ndikuti zikanakhala zomveka. Komanso mukanafotokoza kuti ndalama zimenezo mwazipeza kuti, chifukwa chakuti anzanu akamapanga ma implementation amene amakhala kuti apeza funding imeneyo yoyambira, cholinga chakuti kwinako isamavute. Ndikuti imeneko ndikuthandiza Amalawi. Ife chomwe tikufuna, Amalawi apeze zinthu zawo equally, not anthu ena azisangalala, anthu ena samasangalala. Zomwe amachita a DPP, amakokera mtundu wawo wokha kuti uzisangalala. Zomwe amachita a MCP, amakokera mtundu wawo uzisangalala. Ndikuti Malawi si wa anthu a DPP, Malawi si wa anthu a MCP, Malawi ndi wa wina aliyense. Ndipo ife nchifukwa ake aMuvi Wachilungamo timafuna kuti kulumikizisa onse, tibwere pamodzi. Tikamuona wa DPP ndi m'bale wathu, tikamuona wa MCP ndi m'bale wathu, tikamuona wa Ford, osanena kuti a wa MCP iyayi, iye mwakuti mwakuti, ayi. Kusankhana kumeneko sizikufunika, koma tonsefe ndi amodzi, tonsefe tiyende limodzi. Zikabwera zabwino tipindule tonse. Onabwa Atupele Muluzi akasisa shuga, asike kwa munthu wina aliyense. aliyense, not asise kwa munthu mmodzi. Zomwe zikukanika mdziko lathu ndi zimenezo. Tikamawunikira chonchi, timafuna kuti tiwunikire kwa munthu wina aliyense. Munali ndine Comrade Matemba, kungotsukana pang'ono maubongo. Pepani, tangochedwerapo pang'ono malingana kuti nkhani zimakhala zochuluka kwambiri, koma nthawi ndi yomwe imachedwa. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse. Nthawi yogabadulana yathera pompa. Kumeneko kunali kulankhula kwa a Comrade Matemba kuchokera ku Muvi wa Chilungamo, kuyika maganizo awo pamene ndithu ndale zathu kuno ku Malawi ino nthawi ya kampeni zikuyendera. Koma makamaka iwowa amalankhula kunena kuti a Bon Kalindo, omwe ndi president wa Malawi First, the People First, the DC, akuti the DC ndi khuluku, munthu osokoneza ndale kuno ku Malawi. Ndi mwadzimvera nokha, afotokoza zifukwa zake mu audio imeneyi. Timati musanachoke, Amalawi, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.